Tuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanganitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaarpara. Ilulissivimminngaanniit malinnaatsinerput aallarteqqipparput. Tamatumuuna erniinnaq ulloqeqqanut aallartittussat angutit rinngorniunnerat, bronzennanniunnerat malinnaaffigissallutigu arsartullu unammisussat isaajartorlutik anillaqqammerput Animinngaanniit, tassaappullu unammisussat Nuuk, Nuumminngaanneersut, aammalu SAK, Sisimiuninngaanneersut. Miilu unammineq siulleq tallimanngormat imminnut unamminikuupput nalunngereerlugu ullumikkut aamma naapeqqittussaallutik, taamaattumik sipaangaatsiarput, taamaammat nukissaqarluarlutik ukua unammisussat soorlu ullumikkut takusinnaagut unammissasut. Aap, taamaappoq. Kingullermik unamminertik piareersaatitut atuinnarpasippaat, kisianni soorunami tamarmik unammigamik sukkataarput ajugaarusullutillu, kisianni takuarput aamma tassani iluamik 100 procentersuinngillat, holdit taakkuusoq marluk. Sipaalaarnerullutillu pipput. Ullumikkumut qularnanngitsumik sukkataavissornissartik tassa anguniarlugu arsartut arlallit aamma sipaalaarpaat. Suu, tassa tassani Nuuk 36-raarluni ajugaavoq, SAK 29-raartoq. Kisiannili soorlu oqaatigisatsitut uani unamminissamut tikkuussisussatut nalileruminaalluni una unammineq allaanerujussuusussaammat. Aakkua isaalerput arsartussat. Tassani maluginiarpagut aamma SAK-kormiut assut inuusuttortaqaaluttut ilaa. Assut malunnarput, ilai juniorinik ukioq manna pissartanngorniunnermi peqataanikuupput, aajukuali siulliullutik iserput. Nuuk angutitai. Tassa taakku qularnanngitsumik pakatsilaaqqagunarput uani illoqarfiup iluani unammisaqattaarnerni uku unammersuarnerit sioqqutilaarlugit GSS-imut ajugaanikuugaluaramik, taamaattumik pissanganarnikuugaluarpoq qanoq ukioq manna inissisimanissaat pissartanngorniunnerit eqqarsaatigalugit. Taamaappoq immaqa uani GM-ip ingerlanerani arsartariaasertik sungiusimasartik taanna atini ajuleramikku NÛK-kormiut, taamaattoq immaqa finalemi, finalertussaanertik immaqa naatsorsuutigeriarsimassagaluarpaat NÛK-kormiut una arsartariaasertik guldturneringimi atortagartik atuinnartuugunikku. Taamaalilluta tassa uani unamminermi angutit trinngorniunneranni unammisussat ilisaritinnerat tikipparput, tassa takusinnaavagut Nuummi Malik Stenbæk Reimer, Mads Linde, Simon Høgsholt, Joachim Christensen, Noah John Davidsen, Immanuel Falsen Lennert, Malik Rosing, Malik Aqqalu Nuka Jakobsen, Jan Olsen, Malik Kleist Andersen, Angutit Maj Kreutzmann, Christian Lydholt, Carlo Lyberth, Bruno Sandgrenilu. Tassa sungiusaasuuppullu Thorkild Rødskov Jensen aammalu Peter Barla Christensen. Taava aamma målimiittorisartagaat aallarteqqaartartuat Josef Chemnitz Frederiksen unammineq siulleq seeqquiarnini pissutigalugu aamma bænkimeeqataasoq takusinnaavarput, aamma taanna apeqqutaangaatsiarpasikkami ilaajunnaarnera. Tassa taanna tatigilluargartik isersimaqqaartartoq målini. Ukiut kingulliit MVP-nngortoq tassa iligiinni. Aamma unammersuarneq tamaat. Qanoq taasarpaat? Arsarluarnerpaatut, immaqa naleqarnerpaatut. Naleqarnerpaatut. Tassa taamaat kialluunniit holdi taamaattumik annaasaqarunik malugisussaammassuk aamma Nuummiut taanna malugingaatsiarpaat una unammersuarneq. Aajuku SAK-kormiut. Ilannguaq Stock Johansen, Miuk Johansen, Marius Miki Ludvigsen, Kusigaq Isaksen, Archibald Lennert, Maliaq Markussen, Nick Andreasen, Inuuteq Silassen Dahl, Karl Christian Johansen, Bjarne Andersen, Miki Christiansen, Isak Motzfeldt Skovgaard, Paul Bornhus aammalu Otto Fleischer. Sungiusaasuullutillu Miki Brandt aamma Sivert Johansen. Tassa oqaatigisattut SAK-kormiut inuusuttuarpassuarnik arsartoqarput aamma taanna pissanganarpoq siunissaq eqqarsaatigalugu qanoq iluaqutigitissaneraat tassami ukiualuit ilaanikuunngillat aamma naqqaninngaanniit aallartippasipput taamatut inuusuttunik, siunissaq eqqarsaatigalugu taanna aamma pissanganarpoq malinnaaffiginissaa. Aajukualu siggartussat Aqqa Nuka Reimer aammalu Stine Jensen aamma ilisaritinneqarput. Taanna aamma pissanganaqutaasarpoq unamminermi ingammik angutit unammisarneranni ukua siggartut qanoq sakkortutigisumik assersuineq inississaneraat unamminermi aamma aalajangiisooqataasarmat qanoq holdilaasi iluaqutigisaramakku sakkortunermik assersuillutik imaluunniit sakkuginnermik assersuillutik. Tassa takussavarput immaqa assersuinerit siulliit ilaat. Takussagunarsivarput sumut killiliussaq ilissaneraat, ingerlaannaq minutsit marlunnik anisitsissanersut imaluunniit sungaartumik nittaavigineqqaaginnassanersut. Uku uterfigilaariarutsigit SAK-mi arsartut marluk pingaartumik Karl Christian Johansen nummer 10-usoq taavalu nummer 33 Paul Bornhus assut inuusuttunnguit Danmarkimi atuartut tikisissimarpaluppaat unammersuarnermut peqataanissaanut. Aamma nuannerpoq taamatut tikisitsisut. Ukua assorsuaq akisussaaffimmi tigusipput taamak inuusutsigigaluaqalutik. Suu, aamma Archibald Lennert aamma Qallunaat Nunaanneereerluni aamma massakkut aamma SAK-kkut peqataasut aamma assut takutitsilluaqattaarpoq maannamullu isertitsinerpaajugunarluni taakku aamma, ja, taakku takutinneqarput tassa Archibald Lennert maannamut 25-eerluni uani unammersuarnermi tamani isertitsinerpaagallarpoq nummer 2-aallartik Nagdlunguameersoq Vitalius Lennert aammalu 3-ulluni aamma Nagdlunguameersoq Lars Møller. Taava maannakkut unammilersut aamma Angutimmarik Kreutzmann aammalu Malik Kleist Andersen nummer 54 5-iupput. Tassa qularnanngilaq Nuup piareersaatimini Archibaldip unitsinniarnissaa taanna aamma eqqartorsimassavaat. Taamaappoq aamma takussavarput qanoq saassusseriaaseqassanersut aammalu qanoq assersueriaaseqassanersut uku ilagiit tamarmik. Qanoq aamma piareersarluartigissanersut ullumikkumut ullormut bronzennanniunnissamut. Tassami oqartarpugut ullumikkut akissaqanngillat arsarnerlunnissaminnut tamarmik. Taamaappoq aamma nukissat kingulliit atorniartussaassagamikkit takoriaannaavarput unammineq arsaanneq sukkasooq taavalu sakkortuumik immaqa ekstramik attulaartarlugit qinngasaarutilaartillugu immaqa taanna naatsorsuutigikannersinnaassavarput. Uku isersimaqqaartussat takoriarutsigit, Imaanoraq Falsen Lennert venstrefløjimi aallartippaa, Angutimmarik venstre backi. Nummer 45. Rune Sandgren. Rune Sandgren. Malik Klaas Andersen. Taavalu Malik Rosing. Stregimiittuuvorlu. Mads Linde. Uani takuarput Imaanoqqakkut malillu paarlaassimagaat, Malik Rosing venstrefløjimi aallartittaraluarpoq. SAK-miut aamma inuusuttuararsuit assersuillutik aallartipput. Inuuteq utoqqartaliullugu. Silassen Dahl utoqqartaliullugu. Una aamma titarneq qeqqaniittoq Kusigaq aamma inuusuttunnguuvoq ilaa. Suu, maani atuartoq. Assullu akisussaaffimmi annertoorujussuarmik tigusisarluni. Saassussineq siulleq. Atuatsittugu. Ja. SAK-miut nikerarnertik arriinnaartoramikku. Carl Christian Johansen. Archibald Lennert aammalu Paul Bornhus silataani tuniorapput periarfissarsiorlutik. Aamma soorluuna rundgang aallartileraat Kusiaq Isaksen aqqutigalugu. Inussivik nippallualaarivippoq aamma aajuna takusinnaavarput Archibald Lennert sassarfigineqaraluarluni ingerlaannaq qaangerlugit isertippaa. Angutimmarik Kreutzmann periarfissarsigaluarpoq kisianni måli uniorlugit. Tassani takuarput NÛK-miut målorfigitikkamik ingerlaannaavik arsaq qeqqanukaartipallariarlugu saassussipallapput aamma taanna naatsorsuutigisinnaassavarput immaqa unammineq tamaat takujumaaripput aamma nukissaqarluarpasikkamik. Tassa takugaluarparput aamma periarfissaq annertooq pissarsiarigaluarpaat. Målimiittoq aamma immaqa killermoortereerlugu Angutimmarik Kreutzmannip kisianni inissinnartulaarpasikkamik. Ja. Joo. Aamma tassani takoqqipparput Angutimmarik Kreutzmann assersuinermi qeqqani atorpaat. Kingullertigut takullattaraluarparput Christian Lydholm tassani aamma qeqqani atortaraat. Taava saassussinermi anisarluni. Taartissatigut immaqa Nuummiut inissisimalluarnerusut oqaatigisinnaassavarput. Unamminerup ingerlanerani taava nukissat tungaatigut. Ja, aamma ippassaanut unamminermi takuarput. Taarseraaleramik tamarmik Nuummiut taanna atorluarlugu unamminerup aallaqqaataani kinguaqqagaluarlutik angujartorpaat aammalu qaangerlugit taannalu aamma immaqa pissutaaqataasunut ilaavoq taamatut 36-29-mik Nuup ajugaanera naak tipaaraluarlutik immaqa taama oqarsinnaavoq. Aap. SAK-miut periarfissasioqqipput, Martin Palle Lennert, Paul Bornhus. Ajunngivissumik Paul Bornhus periarfissarsingajavikkaluarpoq. Assut inummiit inummut unammilleraarami Pauli qaangeriallaqqikkami. Taamaappoq taavalu sakkortulluni aallareerluni arsaq tiguaangamiuk assut sakkortoorujussuarmik iserteriartorpaa. Siorna ukillinganut Kusiaq Isaksen tunilluavinneqaraluarpoq. Kisianni Malik Danbek Reimer. Aamma uani pisariaqartissavaat Nuummiut målmandertik tigusisallattaarnissaat. Ja. Unamminerit siulliit marluk taanna amigaatigerpasikkamikku. Taamaappoq. Kisianni uani unamminerup aallartinnerani Malik Danbek Reimer assut assiilluaqattaarpoq. Karl Christian Johansen, Archibald Lennert, Paul Bornhus, titarnerup killingani friippoq. Takoqqipparput aamma. Atorluanngitsoorlugu. Nuummiut assersuisui paatsooqattaarput tamarmik siuarfigigamikku. Ataqatigiinnerat Nuummiut assersuinerminni inissinniarlaartussaassavaat, tamarmik marluullutik qeqqaniittoq siuartuullattaaramik. Oqaloqatigiinniarnissaa tassani immaqa pisariaqarpoq. Aamma takoqqipparput. Tamatumuuna iluatsillugu. Kusiaq Isaksen. Holdit ilai qeqqatigoornaveersaartartut immaqa uani oqartarput ajornanngitsuaqqamik qeqqatigut pissarseqattaarput periarfissanik annertuunik SAK-miut. Imaassinnaavoq tassa taanna aamma oqaloqatigiissutigisimagaat unammineq siulleq takugamikku, saassussinermi. Aana unteqaqqaalaartigu Malik Klaas Andersen, sakkortoqisumik. Ja, aamma SAK-miut uani sassarfiginngitsooramikku. Aap. Uani takoqqissaarput qeqqatigut saassusseriaqqissanersut. Nuummiut ajornartorsiutigilaarpaat aallartinnerminni, assersuinerminni qeqqaniittut. Imaassinnaavoq tassa taanna SAK-miut oqaloqatigiilluarsimagaat qeqqaniittut ukua saassutariniarlugit. Pingajussaa kusiga tunivaat taamatut immaqa ammangaatsiartoq. Ja. Taama ammatigisussagunanngikkaluarpoq isumaqatigiissuteqartuugunik. Ja. Aamma assersuisut imminut sungiusimasuugunik. Immaqa taama ilumut. Sinnaavugut. Ajunngivissumik. Saassussipallapput Malik Rosing. Malik sukkasarami assut. Taama. Taakani. Naluara. Malitassaqarsimanersoq. Taamaariaannaavoq. Kisianni malitassamini soorlu sukkanerusoq. Takussavarput. 3-2 Nuummut. Periarfissarujussuit SAK-miut pissarsiariartarpaat taamaattumik taanna immaqa aallartinnertik ingerlatiinnarunik tassa aamma aana iluatseqqippaat. Aatappa Lennert. Ingerlatiinnassavaat. Eqqissiivillutik. Ja. Nuummiut kukkunerit minutsit siulliit arlalissuit. Nateq aallarteqqaalaassaarpasippoq. Aallartinnialuusaarput. Uani maluginiagassat ilagivaat SAK-miut Nuummiut målinngitsooraangata eqqissillutik imatut første bølgemi taasartagaat ilaannikkut atortarpaat, ilaannikkut eqqissiivillutik aamma qularnanngitsumik nukissatik immaqa sipaarniarlugit taartissamaatik apeqqutaallutik. Uani illuatungaani Nuummiut ingerlaannaavik isumaqatigiissutigisimarpasippaat kontraqattaarniarlutik. Ja. Aamma taakku taartissagissaarluarnerugamik taakku isumaqataariaannaapput. Aamma uani immaqa peqqutaaqataavoq eqqartorsimasat ilagisimassavaat ajunngilaq, periarfissanissaqqaarpugut utereeraluarpata taanna aamma takutippaat minutsit arfinillit siulliit periarfissarujussuit pissarsiareqattaramikku aammalu maannamut pingasoraarutigereerlugu. Taamaappoq. Inussivik assut inoqarlualereerpoq. Aappaluttuusaramik aamma SAK illersuisui, Nuummiut illersuisui taamaammat aappaluttorpassuupput Inussivimmi. Nummer 10, Carl Christian Johansen, anisitaavoq. Sinaani Malik Rosing ilummut appakaattoq attorpasikkamiuk mannalu aamma inatsisini nutaani sinaaninngaanniit appakaattut attorneqaraanni tassa ingerlaannaq minutsini marlunni anisitaasut taasalernikuugami. Paul Bornhus isertitseraluarpoq målillu qulaatilaarlugit. Immaqa sukkavallaangajattumik anisitaaqqasoqarnerminni 3 meter kastimi immaqa ujartornerulaarsimasinnaagaluarpaa tassani. NÛK amerlanerussuteqarnertik takussavarput qanoq ammariaaseqassanersoq. Iluatsilluartagartik målmandip Bruno Sandgrenip måleqeqqatigut iserteriaramiuk. SAK-p målianiittuanut. Bjarne Andersen. Bjarne Andersenimut ajornartorsiutaanngitsumik. Aamma siusinaalaarpasikkamikku Nuummiut immaqa arsaq ingerlateqqaalaarlugu assersuisut aalateqqaalaarlugit suli aalalinngitsut. Taamaammat immaqa pulaffissaa suli annertusinngitsoq iserteriaraluarami. Piffissaqarluaraluarami. Paul Bornhus aamma eqqartorsimarpasikkamikku minutsit siulliit asserluaqattaarpaat Nuup assersuisuisa. Tunniussinerit marluinnanngortut dommeri Stine Jensen ussersorpoq, taamaattumik SAK-miut måleriartussaassapput aammalu immaqa Artibaalimut tunniutinnginniassammat. Angutimmarik Kreutzmannip. Tunniussineq. Taas, ala. Otto Fleischer, titarnerup killinganiittoq iluatsingajappaat. Amerlanerussutertik uani atorluarniaqqittariaqassavaat, ammariaaseq immaqa assinga tuaqqissavarput. Suli sekundit qulit. Isuanut. Måli sannerutaat. Ja. Målernapasuaq eqquinnarlugu. Malik Rosing isertitseraluarpoq aamma ajunngivissumik. Tassa taakkua Nuummiut atorluarniagassaat amerlanerussuteqaraangamik, måli immaqa kikitsunik. Ja. Taasinnaasagut. Chance anginerusaramik. Suu, taamaappoq. Paul Bornhus, Carl Christian Johansen, Archibald Lennertimut. Aamma Archibald tullerisiinnarlugit taakani periarfissanik pissarsipput. Nuummiullu aamma ingerlaannaq arsaq annaavaat. Ingerlaannarlu aana. Inuuteq Silassen Dahl. Periarfissaq atorluarlugu. Taamaallaat SAK-miut siuarput 5-4. SAK siuartippa. Uani Nuummiut takugatsigit piumavallaalaarlutik saassussipallannerminni arsaq annaagaa, taanna SAK atorluapallappa. Amitimaat. Uani tassa taanna Malik Kleist Andersenip akeqqaminik paarsisuminik pisaqariarluni. Iliminut tunniukkamiuk taanna atorluarpaat 5-5. Aamma titarnerup killingani ammaalluaramiuk. Mianersoqqussummik Nuummiuni Mads Linde attavigineqarpoq. Artibali sukkasuukasiugami una SAK-miittoq sinaani fløjimiittoq overgangeraangat ilumut pulagaangat Artibalip Imaanooraq qaangeriaqattaarnerani iluatsillattaarpaa, aamma aana takoqqissaarpoq immaqa. Aana overgangeqqippoq. Immaqa tassani. Aamma nalilerpaat Mads Linde. Atorluarsinnaanerpaat. Archibald Lennert, aap, allaannaq isertitseriaraluarpoq, kisianni immaqa aftaleqarnerusimasinnaajunnaaraluarput ammaaniarnermik. Sukkavallaanngitsumik isertitseriarpoq, kisianni aamma tassa Archibald isernaatigiinnarpaa, måli takusinnaagunigit aamma tassa iserteriartarpaa. Ja. Ila. Tamatigullu iluatsittarlugu, kisianni aatsaannguaq Malik Dan Bech Reimarip piareersimaffigiluarpasikkamiuk. Målimiittoq Nuummi anisinneqarsimavoq, taamaalillutik saassussivoq arfinilinngortik. Malik Rosing appakaassimavoq qeqqanut uteqqillunilu Malik Kleist Andersen. Torrattaavillugu. Mål napasuallu. Ja. Mål napasuaas torrattaarpaat Nuummiut. Maliup torrallaavillugu titarnerup killingani tunigaluarpaa. Inuit marluk tigoriarlugit. Archibald Lennert, aamma. Paul Bornhus. Paul Bornhusimut. Inissarujorujussuaq pilersinneqarpoq. Minutsit 12 immikkoortumi siullermi ingerlareersut SAK siuarpoq arfinileraarluni, Nuuk tallimaaqasoq. Neriunniarta unammineq tamaat taamak naligiitsigiumaartut. Ilumut. Ammaariaasik assinga ikinnerullutik misileqqilerpaat. Archibald Lennert måli inoqanngillat. Pulaallu. Peqqissisimanerusumik. Ja. Måleriarsimasuuguni. Ingerlaqqinnerulaarsimasuuguni nammineq. Nuummiut tamakkerput. Nuummiut assut kukkullattaapput. Aap, piumavallaarnertut immaqa taasinnaavarput taanna. Aamma iluamik suli taarsiinngillat. Aap. Aamma SAK-miut taamatut taanna. Aamma unamminerup uuma qanoq pingaaruteqartiginerani immaqa ersiutaavoq. Aap, oqariaravit Noah John Davidsen takanna piareersarpoq. Kusigaq Isaksen assut nukittuvoq. Ja. Imminermi angajullerujussuit unammillerluarpai. Ja. Bjarne Andersen. Peqqissillutik. Bjarne Andersen assilluaqattaarpoq aammalu pressertarlugit. Taamaammat immaqa stolpe arlallit aamma eqqornikuuai. Tassa Nuummiut iserteriaraluaraangamik. Aa, taamaappoq. Unali. Ja. Tigusinnaanngilaa Maliup pikkoriffiisa ilaat, assut inissiillaqqippoq. Uani isumaqatigiissutaasimasut takuarput Kusiga Isaksenip stolpi ungasinneq paarivaa. Taamaattoq qaninnermi iserteriaannarpaa. Isumaqatigiissutaasimarpasikkaluarpoq Bjarne Andersenip stolpi qaninneq paarissagaa. Killormoorami. Sanna killinganut tunniuteriarneqaraluarpoq. Aamma siusinaartuulaarami. Timma ilisarnaataa. Aallartuaagami assut paariuminaatsittarpaat. Ja. Aamma takoqqipparput. Sukkasoorujussuugami Timma Kreutzmanni. Aamma NÛK uani unamminermi ajugaaniassagunik Angutimmarik pisariaqartippaat isertitseqattaarnissaa. SAK-miut periarfissarsioqqilerput. Karl Christian Johansen, Archibald Lennert, Paul Bornhus. Aamma. Takoqqipparput Archibaldip. Isertingajalluinnarpaa 8-9 qulaateriaraluarami aamma måli uniortuulaarlugit. Imaanooqqap taanna iluarsiiviginiartussaassavaa Archibaldi, paarileraangamiuk. Aa, nammineq siuarpallaarpasittarami utersimaannaruni immaqa periarfissaq annikinnagaluarpoq Archibaldi. Ja. Malik Kleist Andersen, Noah John Davidsen, isertinneqarsimasoq. Bruno Sandgren, anilluni. Malik Kleist Andersen. Timma Kreutzmannimut tunniuteriaraluarnera iluatsinngitsoorpoq. Minut siulliit kukkunerpaaluit pisaqattaarput. Soorlumi Inussivik pisarnermisut kusilaartoq ilaa. Taamaappasippoq natu sartittattaavaat uani. Taanna qeqqata nalaani. Tamatuma nalaani apuaakkaangat ajoraluartumik taamaattarami. Soorlulimi Inussivik ulikkaavinniarunartoq. Qularnarpasinngilaq taanna. Nuannerniarunarpoq. Ja. Suli finaali aallartinngitsoq. Inunnik ulikkaapajaarpasippoq. Paul Bornhus. Sanna killinganut. Archibald Lennert sinaanut Nick Andresen tunniuteriaraluarpaa kisianni iluatsinngitsoorlugu. Noah John Davidsen. Malik Kleist Andersen, Angutimma Kreutzmann. Aamma arlua iserteriaraluarpaa kisianni iluatsinnagu. Arriitsinnaaq takussavarput. Toqaannaramiuk. Suu. Aamma utersaarnerani patikkaluarpaa kisianni måli napasua eqqorlugu. Tassa taakku immaqa utaqqimaarnerusinnaagaanni måleriarpallaarani periarfissat annerit pissarsiarineqarsinnaagaluarput. Uani aamma takuarput. SAK-miut Paul Bornhusi imaat pausertilaarpaat aamma taanna ajunngiinnarunarpoq unammineq sakkortussagunarmat qasunarlunilu. Ja. Nick Andresen venstre backimut pivaat. Paul Christian Johansen ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Malik Rosing. Malik Rosing. Isertitami pingajussaat. Ja. Aallajaaraluarluni kisianni aamma sukkasuukasiugami Malik Rosing taamaammat tunineqartuaannarsinnaarpasikkami. Suu. Aatsaat immaqa taama nikingasoqatigiit uani unamminermi måli marluk. Archibald Lennert, Carl Christian Johansen. Sir Christian Lundholm. Itsinneqarluni. Nick Andreasen. Aa, takoqqipparput. Målmand toqaaginnarlugu Malik aamma aallaqaarput taaka. Aamma. Isertitami sisamassaat. SAK soorlu timeout pisariaqartitsisoq aap aana. Målimi pingasuni kinguarnertik ingerlaannaq iliuuseqarfigivaat. Tusaalaassavagut qanoq oqaasissaqarnersut. Hej! Kuk! Oqaluppugut! Itsualup, Itsualup, Itsualup! Kingulleq qassit kontrarpaat. Itsualup, Itsualup, Itsualup! Forsvarimi talinngaannarpugut nipaqarata talliup kanani. Isiginnaarianngilagut uagut unammisugut sassarfigisarlugit 3 meter iluanni pulaarsoq aportartussaapput. Ila? Angribimi, takuuk tusaalaatit. Angribimi. Uninngalersoortaratta. Nammineq arsaq tigutigu, nammineq saassussinialissagut. Aallareerluta saneqquttuaannarpagut. Ila, sassaraangata kusi ammartarpoq, kisianni aatsaat aallareersimagaangata. Arsaq ingerlatillugu, floweqartillugu systemini sanatitsissagut. Ila? SAK sungiusaasuata Miki Brandtip tassa eqqaavaa eqqartoreersimallugu isertitseriaraangamik utipallattarnissaq kisianni saassussinerit kingulliit taanna takunnginnamiuk returløbimi taasaa utipallanneq taanna takorusuppaa. Malik Rosingip taanna atorluaqattaarlugu isaatitsissutigivaa minutsini kingullerni. Aamma uani SAK-kormiut måleriariartaasiat aamma målmand toqaaginnaqattaaramikku taamaalillugu Nuummiunut saassussipallannissamut periarfissiilluarlutik immaqa arsaq inissilluarnerulaarlugu iserteriartartuunikku taamaat pisoqartassanngikkaluarpoq. Aap, SAK periarfissarsioqqipput, silarnaup killinganut tunniuteriaraluarpaat. Qipparput. Aamma Malik Rosing, tullimassaanik. Taamaat ingerlaannassappata Malik isaatitsivissorniarunarpoq. Aamma inissilluartaramiuk Maliup. Taava målimiittut takunikuusimallugu aamma qulaatigut tamatigut iserteriartaramiuk. Taavalu iserteriakkani assigiinngitsutaarlugit. Aap. 10-6, minutsit 19 ingerlareersut. Rundgang. Archibald Lennert. Allorpallaarsimasoq dommeri sikkarpoq. Archibald annilaanngikkuni suna. Noah John Davidsen sukkalaartukasiugami aamma qaangeruminaattarami. Aana overgangertoqarpoq. Paul Bornhus. Nuuk saassussiussanngorput. Qeqqani Joachim Christensen, nummer 7, isertinneqarsimavoq, saamiata tungaani Noah John Davidsen, Malik Kleist Andersen, silarnaup killinganut, Christian Øholm, Bjarne Andersen. Bjarne, ajornartorsiutaanngitsumik iserteriaraluaraa asserpaa. Uani maluginiagassat aamma ilagivaat Nuummiut taarseraakkaluarlutik arsarnerat kigaallannginnami. Taava uani illuatungaani SAK-kormiut taarseraatillattaalernertik ajornartorsiutigilaarpaat. Sivisuumik SAK-kormiut isertitsinngillat. Ja. Kusiaq Isaksen, Paul Bornhus. Isertitsereertarnitik qutsinaartoortaramikkit målit qulaatillattaavaat minutsit siulliit. Noah John Davidsen, Malik Kleist Andersen, Joachim Christensen. Inissereermata. Peqqisseqqaalaariarlutik. Ja. Aamma siuaqqagamik eqqarsarluarlutik taamatut. Ja. Ammaariaaseq nutaaq aallartissavaat. SAK-kormiut sukkasuumik siumut, Inuuteq Silassen Dahl, tunilluarneqarluni. SAK arfineq-marloriartipput aappassaa isertitsivoq Inuuteq Silassen. Nuummiut periarfissarsioqqilerput. Christensenilu ilummut appakaassavarluni isertitsivoq. SAK-miut parnaanngitsooramikkit arsaq tuniuaannaani 3 meterertinniartussaallugit iluatsinngitsooramikkit. IKK 18-aatillugu isertitsivoq nummer 7, Joachim. Taanna eqqaasat Miilu ajornartorsiutigingaatsiaramikku SAK-miut ukua Nuup assersuisui inissereersut isertitsiniarnertik kisianni uani sakkortuallaanngitsumik Nick Andreassenip arsaq isertippaa. Aamma uani maluginiagassaavoq Nuummiut assersuinerat aallartikkamik ataqatigiinnginnamik taamatut tassani Kusiaq Isaksen inissaqarluartillugu kisianni minutsit kingulliit iluarsigamikku Nuummiut assersuinertik taava SAK ajornartorsiutigingaatsialeqqavaa tassa taanna. Dommer talinikkivippaa. Aamma SAK-miut sukkasuumik. Inuuteq Silassen Dahl periarfissarsigaluarpoq kisianni. Malik Stenbæk Reimerimut kisianni ajornartorsiutaanngitsumik. Uani Paul Bornhus nilaarsimarpasikkami aniartarpoq. Soorluuna singernerminik. Neriunniarta ajornerussanngitsoq. Ja. Iligiinnut isumaqarluavippoq. Isumaqarluavittarpoq Malik, ja, Bornhus aallartittuaraangami. Aamma uani unamminermi pisariaqartittorujussuugaat SAK-miut Pauli. Nuuk aallartitseqqipput. Uani tuniuaannarminni Nuummiut iluatsippaat assersuisoq qeqqani sassarteriarlugu malinnaatillugu taava arsaq tunniullugu taamaalilluni inissaqarluarluni Malik Kleist Andersenip arsaq isertippaa. Takuarput tassani Malik Kleist Andersen piffissaq eqqorlugu krydsernermi taasartagaat iluatsimmagu periarfissarujussuaq ammarpoq. SAK-miut periarfissarsioqqipput. Archibald Lennert iseqqissimavoq. Kisianni aamma toqqaannarpallaarami Malik Stenbæk Reimerimut ajornartorsiutaanngilaq. Aamma killingani ilummut appakaassimagami arsaq tigullugu Christian Lydholm. Lydholm. Taamaammat SAK-miut arsaq pissarsiareqqippaat. Minutsit tallimat sinnilaannguarlugit uani immikkoortumi siullermi amigaataapput. Qujanartumik aajuna takusinnaavarput Paul Bornhus. Singernini ajorsimanngimmat iseqqereersimavoq. Kusiaq Isaksen, Archibald Lennert. Carl Christian Johansen, Paul Bornhus. Arsaq SAK-miut innaagaat, allaammi siumut Malik Kleist Andersen, sukkasuumik siumut assersuisut inissivinnginnerani. Atortuaavoq. Nuuk 13-eraartillugu. Uani immikkoortup aappaanut. Immikkoortoq siulleq naammassippat SAK eqqartortariaqassavaa Nuuk assersuinera qanoq ammarniarsarissanerlugu immaqa ammaariaatsit allanngulaarlugit assut Nuummiut assersuinermini inissisimillualeqagamik. 6-0-imik assersuinertik iluatseqqagamikku assut. Assut imminut nassaareqqapput. Carl Christian Johansen, isertitseraluarpoq kisianni måliuniarlugu. Minutsit sisamaajunnaarput. Nuuk tamatumuuna saassussipput målit mikinersaat arfinilinngortissinnaallugit. Iluatsissinnaagunikku una. Nuuk John Davidsen. Aap. Sassarfigineqannginnami. Imaluunniit sassartup Assersuannginnamiuk. 14-8. NÛK 14-8, isertitsivoq nummer 8, Noah John. SAK-miut misigilerpaat Archibald Lennert floorimut inissillugu. Carl Christian Johansen, Paul Bornhus, Sernuk killinganut, anguuteraluarpaat kisianni aamma annaallugu. Malik Rosing, aamma isertitseqqippoq. Kontra. Minutsit marluk sekundit 30 sinnilaarlugit amigaataapput immikkoortoq siullermi. SAK-miut målmandertut taarserpaat, iserpoq Ilannguaq Storch Johansen. Archibald Lennert, Carl Christian Johansen. Kisianni uppernaani. Noah John Davidsenip arsaq peeramiuk. Malik Rosing tuneqqinneqarpoq kisianni Ilannguaq Storch Johansen iserlualaavippoq. Misigittagarput ilaat. Ja. Immaqa anisimalaarnermini takusimavaa Malik Rosing sumut måleriariaaseqarnersoq. Suu. Minutsit marluinnartut Nuummiut tassa saassussipput. Noah John Davidsen, Malik Kleist Andersen. Noah John Davidsen. Joachim Christensen. Periarfissaq utaqqivaat. Kisianni assersuisut iluatsippaat titarnerup killinganut tunniunneqariaraluartoq. Pingasuutipallappaat. Ja. Immaqa talitik qullarpaat. Målillu niorlugit Malik Kleist Andersen isertitseraluarpoq. Massakkut takusinnaavarput saassussinermi assersuinermilu paarlakaajapput SAK-miut arsartui. Kusiaq Isaksen saassussinermi anisarpoq. Isak Motzfeldt Skovgaard titarnerup killinganut isertinneqarsimalluni. Akualu omgangerput Paul Bornhus. Illuarpallaarsimasoq ajorneqarpoq aammalu Christian Lydholm. Isumaqatigiissutigisimarpasippaat aamma NÛK-miut Pauli immaqa taamatut isertitseqattaarnerullu siulliit sillimaffiginiarlugu assut una unammineq paarilluarpaat. Ja, siuarfigipallattarlugu. Aa, akornusersoqattaarpaat. Takoqqissaarput uani. Iluatsisartuppaat. Ja. Assut immikkoortumi siullermi Nuummi målimiittoq Malik Benbek Reimer silluaqattaalaapput. Aamma assersuisumini ikiorluarneqarami. Taama oqartarpugut sekundit quliinnanngorput, takussavarput iserteriarlugu iluatsissanerat. Aap, Noah John Davidsen, paarineqaraluarluni iserteriarlugu iluatsippaa Nuuk 16-erartillugu. SAK arfineq-pingasoqaqqasoq. Taamaattumik muminnermi SAK-miut ingammik assersuisoq qanoq qaangerniarnissaat imaluunniit isertitseriarnermi pitsaasunik pissarsiffissanerlugu muminnertik eqqartuilluarfigissaassavaat. Unamminerup pissanganarnissaa eqqarsaatigalugu taanna neriunarpoq arlaatigut immaqa matuersaammik nassaarsinnaasasut. Taamaappoq. Immikkoortup aappaa aallartileraarpat maanngaanniit Nuussuimmi aallakaatitsinerput nangeqqikkumaarparput. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaarpara.